Meunyoe tahôi po, glah masalah. Walau segala bala, peue nyang hana sép, lakée bak Allah. Aneuk teuh ka takab igoe nyoe. Bék deh takab igoe deh nyan, meudoa bak Allah. Kiban? Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya. Jadi, dia seumayang, lakée bak Allah. Ya Allah, suami lôn atau istri lôn, aneuk lôn beujeuet qurrata a'yun, keuteunangan jiwa lôn. Teuma hana meukat baca geutanyoe. Ka kheueh gob teungoh éh teungoh malam, geutanyoe lom mi main video teungoh-teungoh malam. Dan deh jimé teuh gob ngon limong thon teuk ka bak main video ngon bapak. Meunyoe nyan kheun doa nyan, aneuk pih, hai batak aneuk saboh laba cit, igoe keu katong, Tapi, meunyoe na aneuk bék batat, geutanyoe beuaku lam rumoh tangga. Di droeneuh neukheun doa nyoe, di kamoe pih neukheun. Ya. Ka batat beuka tuha teuh, lagée hubungan meunyoe di geutanyoe suami watée batat beuka tuha teuh, lagée angin bidadari di mata teuh. Peue sabab? Hantom teumpok jiwa. Haleh rupa, kon bak rupa, bak teuh teunang jiwa. Ya, lakée bak Allah. Meunan cit, lakée lom. Allahumma a'tina rizqan jadidan wa umran tawilan wa malan katsiran wa khairan qariban wa syarran ba'idan wa waladan shalihan. Trok bak aneuk talakée, Allahumma a'tina rizqan jadidan. Oleh Allah neubri raseuki baru. Meunyoe thon nyoe takeumira hana laba, thon keue beuna lom laba. Thon nyoe hana gét padé, thon keue beugét padé. Ya, meunurot usaha geutanyoe maséng-maséng. Ladôm geumeuneueng dan teuntèe ngon nyan. Ya, usaha maséng-maséng. Tapi lakée bak Allah, Allahumma a'tina rizqan jadidan. Wa umran tawilan, umur panjang. Wa malan, umran tawila, malan katsira, harta buleuen, wa khairan qariba, keubaikan beutôi, wa syarran nyang ka keuburukan beujôh, waladan shaliha, aneuk beusaleh, aneuk nyoe lheueh gét akai saleh ilôn. Ya. Jadi, meunyoe meunan, jih ban cuntoh geupeugah lé Allah phon bak Nabi Adam, Nabi Adam watée ka na neulakée bak Allah. Meunan sunnah geutanyoe ureuëng beriman nyan. Ya. Kemudian, meuminah nur Rasulullah bak Nabi Syis, aneuk nyang tuleueng. Kemudian meuminah trok bak Nabi Idris, Matusyalah, Lamki. Akhirnya trok bak Nabiullah Nuh. Jeuet watée peristiwa tufan Nuh, Nabiullah Nuh seulamat. Karena na nur Rasulullah di sinan. Kemudian Nabiullah Ibrahim jiteuet meuminah dari Nabi Nuh trok keu Nabiullah Ibrahim.